Buongiorno, eccolo, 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 oggi che famo qui? Pupiamo la bolletta con il nonno e Filiberto Mamma mia, no c'è anche la canottiera? Ah, non l'avevo notata Ella, quella Vai Però è M, se ce la Mauro guarda No, vabbè, siete bellissimi Sta pieno team, incredibile, eccola, vai, Ella Che calorifero Ecco lì Ecco la tua bolletta Eccoli, Elia, sta pieno Madonna, che bello E Luca, il videomaker, YouTube E quelli un po' più, eh Un po' più? Il complesso Per pro, per pro No, no, sono bravissimo Fede, Fede, dai che è orario pranzo Fede, ma che stai a fare? Scavo Federico Balzaretti Pizzeria dello Stato Sta pieno? Sta pienissimo Sta pieno Guarda fuori, guarda fuori Ma no È pienissimo Guarda che roba Sta pieno, sta pieno Pienissimo ragazzi Pieno, pieno Grande Roby Vai, vai Paga il pranzo, grazie Assoluto Roberto Ferrari C'è lo sponsor Grazie Roby Grazie Roby Sì Sì Ti ho portato tutto Sì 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 Sabajac la offre Che ci fa star bene Grazie Grazie Sabajac Grazie, grazie Sì No, no, no Sì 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 Grazie Sabajac Vai, vai Più, più Così non mi basta Non mi basta Non mi basta Vai, vai André Vai André Oh no Non mi toccano Stai mangiando bene Stai bene Sei contento? Che Ti pensa la figa? Quanto? Quanto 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 Guarda che è venuta a controllare Ragazzi Sono venuta a controllare Cincillà Ma Volevo vedere su Cincillà Toccamolo Perlomeno Forza Mette Non dai cazzotti Tu ci metti il carco Non dai cazzotti Tocca il Cincillà Venga Fa sentire il Cincillà Non ci metti il carco Da u No, ma lei No, ma lei No, ma lei E dai cazzotti Avevo già capito Che ho visto Andai da con la spazzola Ti va mandando Spazzolo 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 Spazzola Spazzola I capelli a spazzola Spazzolo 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 Che ha mangiato Che ha mangiato Anche il tavolino C'è mangiato Eh, nonna Maria Oh, adesso tocca andare a registrare Non ti pensare che è il pranzo di Natale Tocca andare a registrare adesso Che ecco De prensare che è il pranzo di Natale Coccodrilli Stai pieno Stai pieno Stai pieno Stai pieno Stai pieno Stai pieno Maglia regalata Cincillà Stai pieno Cincillà Stai pieno Numero uno Il bastone della tua vecchiaia Due tacche pire Eh, chi è il bastone della tua vecchiaia? Eh Tanti è più poco di fare il bastone Ma però ce l'ho No, no Tu ce l'avrai sempre in bastone Tu c'è tutto il camicia Non ti preoccupare Io c'ho il fisico Il fisico È fatto apposta per accudire voi Certo Il signore fa Eh Ha detto che lui è il bastone della mia vecchiaia E il signore l'ha mandato apposta Per accudire voi È vero o no? È vero Sei contenta? Tanto Vi vengo davanti io Infinita Ma c'è chi Ha pensato di andare a sciare Come hai portato il piumino al mare? Eh Eh? Ci ho pensato bene Scavo bene? Sì Scio È proprio una maddacchione No Ecco qua Bruschetta ribruschettata Con doppio ribrusco Messe sulla teca Perché c'è anche il ciauscolo di serpente Questo è E prosciutto e melone Fantasia Pioggia di prosciutto e melone Poi c'è La pizza La pizza Pezzettoni Va benissimo La pizza Poi c'è La pinza La pinza Le viti Bulloni Guarda guarda che non si ricorda È tanto madda Domanda e risposta Vai Attenzione Drive Quando finiscono le storie Finisce tutto E tricchi picchi Buonissimi Mamma mia